Record pawl tu kan Laimi lakah thinlung a hnainok zumnak lam ah thinlung a hnainok ṭheu doctrine thu ruangah kawhhran sungah kawhhran leng lam ah elawknak ṭhenṭheawknak tampi a suak ruangah thu tawite an nan ṭang thei lo ṭong hriat lo ṭong thu thawn pekpan tawite ka rak sim duhmi si. Ṭha tein rak ngai u la nan za tein ka lo sawm duh. A hmaisabik kan zumnak thu thawn pehpar in Bible hi zakat a zakat a hrampi si milai ruahnak fimnak theihnak salon Bible hi a si timi kan zate kan hrampi kan hngat awk ding kha thupi mi si. Bible leng lam ah Pathian thlarau hna ṭuan dah lo i Thlarau Thianghlim i hnaṭuannak hmuahhmuah cu Bible sung lawng ah a um i Bible a simi cu Bible minung na sin ti le ka nung a si mei, a thi na sin ti le ka thi a si mei. Mi ai ti le mi aa, mifim ti le mifim ka si. Cumi lawng kha tuah ti ding hmuahhmuah ka thihnak si le ka tuah ding i ka nunnak si le ka tuah ding cumi kha Bible hi milai minung pakhat innsang society government miphun hrang khalah kan nunnak hrampi si timi a hmaisa ka sim duh. An ṭang thei lo ṭang hriat lo ṭang hngalh lo holh kan timi pawl hi a um maw? Bible ah hmaisabik kan sim duhmi cu Bible ah a ummi si. Hriat lo ṭong theih lo ṭong hi Bible ah a um tiah a sim. Thlarau laksawng a si. Cumi cu a um tiah a simi asile a cemzo titu pawl cessationist pawl in a cemzo an timi teh a cemzo tiah Bible ah a um maw? Bible ah theih lo ṭong hi a cemzo timi a um lo. Curuangah cun Bible sungah tiah Bible ah a um maw? Bible sungah kan hmuh theimi cu yang a si ti le theih lo ṭong a um ti lawng a um i a cemzo timi um lo. Kha kan zatein text message sia seh, email in seh, phone in seh, Bible sungah theih lo ṭong a cemzo timi nan hmuh sile zaangfah tein in rak kuat dingah ka lo sawm duh. Bible sungah tu Holy Bible cauk 66 sungah theih lo ṭong a um nawn lo timi a um lo. Theih lo ṭong kei ka co maw? Ka ṭong dah lo. Ka, ka co thlarau laksawng ka comi tla si lo i ka ṭong dah lo. Asinain a um maw um lo ti cu Bible in a um a ti ruang a um tinak a si. Kan neih lomi kan theih lomi kha a um lo tinak a si lo. Mia pawl cun an theih lomi hmuahhmuah kha a um lo ti an sim ṭheo an ti. Curuangah cun Bible ah um timi cu a um tinak a si ko. Hrekkhat in tidamnak teh an ti. Tidamnak teh um lai maw an ti. Pathian cu mithi kai tho theitu si, minung kha thitir theitu a si. Mina natnak maw tlun ah thuneitu a si ruangah tidamnak khal a um lo timi Bible sungah a um lo. Pathian cu mizan le tuisun thaisung tla tidamnak a um. Mi tidam thei, um lo ta sersiamtu le a ummi khal hlotir theitu Pathian a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlarau Thianghlim na sungah um, ka sungah um zau ruangah thla camaw, damlo hmu le thla camaw, Pathian in a ṭul ti sin ah damter ding. Kan zatein Paul i nunnak Paul amah khal kha midang tampi thla cam sikah an dam nain amah nunnak Pathian a damter lo. Cunah thei lo ṭong, hrial lo ṭong, anan ṭang timi kha Bible ah um a ti, a um lo tiah a sim nawn lo. A cem titu pawl kha minung i an ruahnak i an simmi si. Okay, asile thei lo ṭong cu teh hrekhat in an simmi tu lai ah kan fimkhur ṭulmi cu a hrekhat in Thlarau Thianghlim a cotu hmuahhmuah, baptism a cotu hmuahhmuah cun Thlarau Thianghlim i baptism a cotu hmuahhmuah cun anan ṭang thei lo ṭang anan ṭang a si tiah an sim. Cumi cu cu Bible sungah a um lomi si. Anmah i ruahnak an simmi si. Asile hmun hrekhat ah Bible sungah tirhthla sungah hrekhat cu Thlarau Thianghlim in an co tikah thei lo ṭang an ṭang maw an ṭang. Pentecost ni thla thei lo ṭang an ṭang maw an ṭang. Asile tuisan ah teh Thlarau Thianghlim cotu mu maw an thei lo ṭang an ṭang ding maw? Bible sungah thei lo ṭang in an ṭang thlu ding timi kha a um lo. Hrekhat ah tuni tiang a um thei, an a cotu um thei, thei lo ṭong i ṭong hnu, mina tidamnak, thlacamnak ah bik takin a hmang ding, cumi kha Bible sungah a ṭulnak can ah Pathian nih a hmang thei, thei lo ṭong khal kha a cotu an um thei ko. An um lo tiah Bible sungah an um thei lo timi kha Bible ah a tawp zo a cem zo timi kha a um nawn lomi ti kan zate kan theih ṭhan. Cun kan zate kan theihnak dingah theilo ṭong thiam kha neih kha thlarau mi sinak a si maw? Thlarau mi pitling sinak a si maw? A si lo. Kan zaten cimi ci fimkhur te kan theih ṭha. Thlarau laksawng, thusim thiamnak laksawng neimi pawl kha thlarau lang an pitling thlu maw pitling thlu lo. Sinain Pathian thlarau kan hnenah a um timi cu pakhat khat in kan zaten a lang ṭheu. A lang ṭheh. Kan zate nunnak, kanmah nunnak thlarau thiang hnaṭuannak seh. Thil ṭha tuahnak kan nunnak thlengnak in number one cu kan nunnak thlarau thiang um tikah Jesuh Khrist cu Pathian Fapa a si. Ka hrangah a thi. An phumi a tho sal i kumkhua nunnak ah keimah hi i tlentu ka sual mah peksak tiah zumnak kha thlarau thiang na ṭuannak pakhatnak si. A pahnihnak ah sual huatnak si. Thlarau Thianghlim cun sual hmuahhmuah a do i Thlarau Thianghlim he khat tikah sual hmuahhmuah kha na hua thlauhthlau ding, na sung i sual na hua ding hmaisa bik ah sui tlun ah leitlun ah sualnak kha leitlun na hmuh dan kha thleng thlu ding. Cu tikah Pathian i mizia na sung um zo ruangah Pathian Thlarau Thianghlim cun na sungah Thlarau Thianghlim i mizia um zo ruangah thil ti thenak, duhdawtnak, zaangfahnak, ṭhatnak, love, joy, peace and freedom timi cu Pathian i character kha kan sungah a um zomi si Thlarau Thianghlim ruangah. Curuangah cun Pathian a zumtu pawl cun tu kan ram ah doctrine ah an buai tuk cheu i doctrine khan rundamnak a um lo. Doctrine ah rundamnak a um lo i doctrine ah khan buai hlah tiah ka lo sawm duh. Mah lawngte kan do dingmi cu kan do ding ti cu kan pom cohlan thei lo Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si lo an lo ti si le cucu Bible leng lam a si. Jesuh Khrih sia lo ah vancung ram kainak um Muslim Buddhist sia seh sakhua dang pawl ah vanram kainak a um an lo ti si le Christian an si nawn lo khami pawl kha tinak si. Asilole Christian kan unau si hmanh ah an feh sual zo scoffer feh sual pawl an si. Jesuh Khrih in I am the only way, the only truth, the only life. Keimah cu nunnak thutak lamzin umsun ka si a ti. I am da timi cu Laitong kan nei lo nain keimah lawng hi nunnak lamzin thutak ka si. Keimah sia lo zohhmanh pa hnen an feh thei lo ti ruangah Jesuh Khrih lawng kha vanram kainak a si. Cu vek ahcun thih ngam tlang kan el ding kan ṭan dingmi a si. Nan biakinn ah cuvek sim tun sile vai kai Muslim Buddhist ka vanram an kai ding ti silen nan biak sung hlah. Thu kha sim ti lo me a thlun ka tul hlah cuvek cun nan thihnak nan thlau sianak lo hruaitu ding a si. Asile ṭong hrial lo thei lo ṭong cu ziang hrangah Pathian a pek for the building the vindication of the presence of the Holy Ghost kan ti ding Thlarau Thianghlim a um ti theih theinak kha a phunphun a lang a ti. A bik tak bing khami pawl a hmannak cu Thlarau Thianghlim i laksawng pawl cu number one Pathian Thlarau um tinak langhternak sining number two for the building of the body of Christ Khrih i kohhran din theinak dinnak ah a si cahternak ah a si. Cuih sin ziang si zumlotu pawl in Pathian an zum theinak ding ah a si. Kha pawl kha front line ah Pathian i a man theo. Cun cun tong thei lo tong tivek pawl kha thlarau laksawng pawl kha keimah i ka thlarau mi cuang tiah midang hna ke poroknak ding ah pakhat hmanh Pathian pek mi um lo. Kohhran tundinnak ding ah a si. Cu ruangah thei lo tong an tong tikah kohhran hrangah buainak suahtertu a si si ahcun thlarau thianghlim a si lo tinak a si. Curuang cu kohhran sungah ziang ati Paul in thei lo tong thong khat i ka tong hna theihmi tong tong fang ka ka hna thasawn si ti kohhran sung kan hman ding ahcun mipi hmai ah kohhran tong kha tu lai sana Christian pawl lakah mipi hmai ah tong ciamco ding ah a pekmi si lo. Kohhran zumtu pawl an ṭhathnemnak dingah tungdingtu dingah a pekmi si. Thei lo tong pek tikah. Cun ahcun tuisan ah mipi hmai ah thla cam tikah theihmi thla kan cam ding kha a si. Theihmi ṭong in. Cumi cu Bible i in zirhnak sawn si. Thei lo ṭong a cotu an um thei. Asinain mipi hmai ah keimah thlarau mi cuang sinak langhternak ah si loin Pathian thawi kan biak awknak ding ah a si. Bulpak thlacamnak kan hmang ding. A caan caan voi nih voi khat mipi lakah an suak pang silen ziang tiklah mi in Pathian an biak dan ruangah nangman a buai lo ding kha klo sawm duh vet fawn. Zalen zan Pathian bia sio amah te le Pathian karlak an biak awknak kha vo buaipi hlah. Amah lawng te cu pulpit par sin thla ka cam mipi hma thla ka cam sile mipi Pathian kan biak awknak kha mipi pawl hmai kan tuahmi hmu cu keimah hrang a si nawn lo i Pathian le mipi karlak ah Pathian mipi pawl kha Pathian thawn pehzomnak tuah ṭhatu ding a si. Thei lo ṭong kan hmannak kha a hmang theitu um sile thei lo ṭong kha an hmang sile a letu hmai seh ti. Asile thei lo ṭong hi a hrekkhat in milai ṭong a um ciami a si tiah simtu an um. A rekkan in thei lo ṭong cu van ṭong a si ti tu pawl tlan. Cun ah Pentecost ni ah theih lo ṭang an ṭong tikah khan an zaten ṭong dangdang i an ṭong nain an ṭong an thei ṭheh. Thlarau Thiang hnaṭuannak a si. Asile ṭong let seh, lettu um hai seh a ti. Paul a sim tikah Corinthian pawl hin an sim tikah a lettu um hai seh ti tikah leh ṭulmi ṭong a ṭongtu hmanh in ziang a si ti thei loin Pathian thawi an thlarau an biak tikah cumi cu a um cang theimi si thei lo ṭong timi kha cudah a lettu um hai seh a ti. Mipi hmai ah an ṭong silen khami mipi hmai ah kan ṭongmi prophecy kan tuahmi seh, ṭong an ṭongmi khal kha mipi hmai simfiang thei ti um hai seh tinak si. Cunah thei lo ṭong hman tikah himi cu Thlarau Thianghlim zumtu na si le thei lo ṭong na ngah tengteng a ṭul timi kha a si lo. Peter in mithi kaithaw ruangah Thlarau Thianghlim na sung um cun mithi na kai tho tengteng ding tinak si lo. Bible sung i thil a cangmi hmuahhmuah kha kan zate par ah a thleng tengteng lo ding. Thlarau laksawng kha a phunphun umi thlarau kan hnenah um timi kha a phun dangdang ah lang si. Cun ahcun an cun thelo ṭong kha a zir zirok ci si maw? Minung i Mirang ṭong kan zir, Malaysia ṭong kan zir vek zirok ci si maw? Si lo. Thlarau Thianghlim i pekmi laksawng si. Cun minung i an lo zirh tum sile zirhnak timi kha khami kha Bible sungah kan hmuhmi si lo. Theilo ṭong an zirh timi kha na theilo ṭong cian ti na zirh thei ding. An theilo ṭong zirh timi lo zirh thei lo. Pathian thlarau i laksawng si ti kan sa ti kan theih ṭhan. A hmannak ding kha a thupi. Cunah mipi hmai ah mipi hnaihnok tu ding le mipi hmai thlarau mi ka si cuang tiah hman dingmi a si lo. Pathian thawi kan biaknak kan thlarau. Sinain mi lakah kan ṭong hmanh ah theilo ṭong nan ṭong sile midang i a lettu hmai seh ti ti ruangah theilo ṭong kha mipi hmai ah Pathian kan biaknak ding a si lon bulpak Pathian tu kan biaknak ding a si. Paul in ziang ti theilo ṭong ka ṭong ma ṭong e, midang hmuah hmuah nan ke ka ṭong tam sawn men ding a ti. Asinain ka ṭong tikah mi lak i ka ṭong si ahcun theilo ṭong in thong khat in ka ṭong hna theihmi ṭong fangkhat ka ṭong ding tinak sawn si. Cunah kan zaten tu la sinah kawhhran sungah a buai culci ṭheumi hi doctrine elawnak ah va tel hlo. Cun theilo ṭong timi kha ka sim zo i Bible sungah a um, Bible ah theilo ṭong um tiah a simmi si. Sinain a cem zo timi kha um maw? Bible ah a cem zo timi a sim lo. A um timi lawng sim. Asinain ziang hrangah theilo ṭong kha Pathian a pek? Theilo ṭong cu Pathian thlarau a um ti langhternak a si. Pahnihnak ah body Khrih kawhhran tunding tiu ding ah a si. Ce cumi cu Pathian thawi bulpa an pehtlaihnak ding si. Cun ahcun prophecy thlarau thiang laksawng hmuah i kawhhran tundinnak ding a si. Kan hman tikah kawhhran tundinnak a si maw timi kha a thupi sawn mi si. Thelo ṭong pakhat in thla cam tikah maw thelo ṭong ṭong tikah kawhhran kha mipi pawl a theitu pawl nunnak tuah tu si maw? Silo kawhhran sungah hnok celcel in thlarau thiang min buaibai hnok celcel bira baran hna ṭuan dah lo. Cunah thlarau thianghlim i hnaṭuannak ah tuilai tlang ah hrekhat in Thlarau Thianghlim in an lam ciamco i thlarau atnak thlarau hi Pathian hnen a ra dahmi si lo. Thlarau Thianghlim cu fimnak i khatmi Pathian si. Cunahcun Pathian thlarau in ziatik hmanh ah minu pinu le mi ma minu pinu le mi pa a ngai tir dah lo. Laitlang Kawlram ah seh India ram ah seh rak um ṭheumi cu Thlarau Thianghlim in tian lam an lam i mi pa thawn an ngai aw ti vek pawl. An pasal an tlansan ti vek kha ziang ti hmanh um lo. Thlarau Thianghlim cun amah bulpak nunnak kha sual cu sual si tiah theihter ding i Bible vek a hruai ding. Thlarau Thianghlim zian Bible leng lam lo hruai dah lo ding. Number one, Thlarau Thianghlim a ṭuannak cu nangmah le Pathian karlak pehzomawknak a lo tuah ṭha ding. Na sual na hua ding, thianhlimnak ding ah lo hruai ding. Cun na ruahnak Pathian duhmi na duh ding, Pathian huatmi na hua ding, Pathian nuam timi nuam na ti ding. Na ruah tampi kha kha Pathian amah thlarau si ding. Na kai suakmi kha Pathian i duhmi na tong na tong suak ding tinak si. Cu tlun ah ziang si ding? Thlarau Thianghlim in a ṭuannak cun ziang tin hna ṭuan ding? Mi a lo huatir lo ding. Mi a lo huatir Pathian i a duhdawtmi Jesuh Khrih in cross par a thihtermi a thih hnawhmi a duhdawtmi a lo huatirtu kha Thlarau Thianghlim si dah lo. Kawhhran le pawlkom pawlkom pakhat lo huatirtu kha Thlarau Thianghlim si dah lo. Na miphun, na unau, na ni, na, na pu, na rang, na hmuanthlang lo huatirtu kha Thlarau Thianghlim si dah lo. Doctrine ruangah si biaknak ruangah si Laitlang ah ziang a cang. Doctrine ruangah biaknak ruangah he chatin an to an huo. Kha Thlarau Thianghlim hnaṭuannak si dah lo. Tisa le Satan hnaṭuannak sawn si. Thlarau Thianghlim hna a ṭuan tikah mi lo huatir dah lo ding. Sian thlarau hmuahhmuah kha zum hlah u ti. Thlarau hmuahhmuah zum hlah u. A thianghlim lomi um, a lem a um, a dik um ruangah, a tak um ruangah a lem. Ṭawng thei lomi ṭawng a lem um ding, prophecy a lem um ding. Thlarau sia pawl cun ziang a tuah ding, a dik vek si sin, a tak vek si sin. Thil mak tlan tuah thei ding maw tuah thei Jesuh Khrih ziang a ti. Rat sal tikah minung tampin, "O Bawipa, na min in ramhuai kan dawi suak, khuasia pawl kan dawi suak si, thil mak tampi kan tuah a si an ti ning nain ka lo thei lo tiah ka ti ding a ti. Cumi pawl kha tampi an um ding leitlun ah. Thlarau Thianghlim cu number one, Pathian le nan karlak ah pehzomnak a tuah ṭha ding, sual an hua ding, nun thianhlimnak lo hruai ding. Cu tlun ah nangmah nunnak kha Pathian Fapa muihmel bang sinsin lo hruai ding. Na kiangkap minung pawl kha duhdawtnak in misual pawl kha mawhchiattu na si lo ding. Miṭhalo pawl huatu na si lo ding. An ṭhatlonak an sual kha na zom lo ding nain minung misual pawl duhdawtnak Pathian duhdawtnak duhdawttu na si sawn. Cuan cu na nunnak ah Thlarau Thianghlim um cangvai tikah cangvai dan phunphun taksa i feeling khansa chiat kan ding. Feeling khansa chiat kha kan hawl ding mi si lo kan i zumtu pawl cun zumnak in Pathian thutak kan theihnak ah kan nung sawn ding mi a si. Cun kan ram ah leitlun pumpuluk ah thlarau sia thlarau diklo pawl in tampi cangvainak ruangah nupa ṭhenawknak, innsang huatnak, u le nau huatawknak, miphun huatawknak te pawl kha nangmah mi cu na lo hua ding, na chungah thlarau thianghlim um sulen a lo huatu an tam sin sining ti theo. Na hnenah Pathian thlarau a phuan suak tikah min an lo hua sin sining na rualpi ṭha pawl in zu na in pimi, ruk na ruk pimi, thupan na per pimi le mi na rel pimi pawl in thlarau thianghlim sung um tikah kha pawl kha nang thawn na tuah thei nawn lo tikah an lo hua thlang ding. Ziang ruah hi pawl in in hua ti na thei lo ding nain a lo huatu nam ding. Ziang ti le nun thianghlimnak ah thlarau thianghlim lo hruai tikah Bawi Jesuh ziang ti zokhal nun thianghlimnak a nungtu cu hremnak a tong ding tiah Bible a sim thiam a si. Cinghne rual lakah ka lo thlah a si. Mi na lo hua ding sinain nangmah lamah huatnak um lo ding. Thlarau Thiang lo hruai tikah na sung i thlarau dotu minung pawl an lo hua ding. Sinain nangmah lam a si huatnak um lo ding. Ngaidamnak duhdawtnak lawng. Na pehtlaimi hmuahhmuah nangmah lam i suakmi pawl cun duhdawtnak lawng si ding. Na unau, na hrinpi, na cipi, nangmah thawi pehtlaimi na sungkhat na cikuang, miphun Laimi seh, miphun dang seh, biaknak dang, doctrine dang neimi pawl kha sila nangmah lam huatnak si lo ding. Minung hrimhrim dodalnak na thinlung ah um nawn lo. Thlarau Thianghlim in Jesuh Khrih thlarau na sung um si ahcun Jesuh Khrih in a duhdawt i Pathian hmuimel keng a sersiammi le cross par a thih hnawhmi minung pawl kha na sungah Thlarau Thianghlim um si le zeitikhmanh na hua dah lo ding. Na unau lo huatirtu kha Pathian Thlarau Thianghlim a si dah lo. Na unau lo huatirtu nangmah lo duh zet i midang lo huatirtu kha Pathian hnen i rami si dah lo. Pastor tla te evangelist te nangmah cu ah pa te ne nu te mawi te pa mawi te val te na fel tuko kan kohhran rau khi pawl cu mi ṭhalo an si tiah metok lo khi midang lo huatertu kha Pathian thlarau i minung an si dah lo. Leitlun tisa sakhuanak men an si. Cun ah zumtu unau pawl nan nunnak ah himi hi nan duh le nan rak forward thei nan kohhran pastor nan kohhran hruaitu nan unau sungkhat nan theihthiam mi hnenah himi online media i live thlami kha nan rak kuat thei. Thlarau Thianghlim na ṭuannak kha palh hlah usih. Thlarau Thianghlim cun Bible sungah nuntu ziaza Khrih nunzia ṭha lo hruai ding i Pathian huam caanak thawn lo thuam ding i thil ti theinak thawn lam lo hruai ding i nitin na nunnak kha siatnak lo hruai lo zumnak i a nungtu leitlun eng cite vek i na umnak khuidawk ram ah ziangvek miphun lak na um kho selen leitlun eng cite ve huam caanak thawn khat mi lo um lo hruai ding au le khuannak le siatnak le mangbangzai leitlun i a pawn lang i langhnak men ah si lo na sunglam nunnak a lo thleng ding. Cun ahcun minung tampi in kan ṭhelh ṭheumi cu Thlarau Thianghlim cangvaihnak kan ti. Biakinn sungah au le khuan le laam kha thupi bik kan ruat ṭheo. A ṭha, kan lungawi caan kei ka laam ṭheo, ka mitthli tla ṭheo, ka au ṭheo, thla ka cam khalah keimah te kha biakinn khalah asinain kha pawl kha thlarau mi ka sinak si lo, keimah emotional ka mizia ka lang ka lungawinak ka langtirnak sawn si. Sinain lam duhduh lam uh ṭha kan lam kha kan thlarau mi cuang tinak si lo. Biakinn sungah ziang kan tuah timi thlarau mi kan sinak cuang si lo. Nitin te kan nun ah kan ruahmi kha mah kan ruat ringring i Pathian ruahmi kan ruat i Pathian duhmi kan duh i Pathian huatmi kan huai, Pathian nuam timi nuam kan ti, Pathian tumtah hrang kan nung i cucu thlarau thiang le hruaimi sawn kan si. Thil ti then huam caan ah kanmah minung sinak kan miphun ah kan hngat nawn lo i minung par kan hngat nawn lo. Amah thlarau huam caan ah kin kan nung i kan feeling khan sa chiat ah kan nung lo. Kan phurnak par ah kan hngat nawn lo i amah zumhnak in thutak kan theihmi Thlarau Thiang kan sung ummi a hruainak nun in a nung sawnmi kan si. Voi tampi kan feeling kha Thlarau Thiang hnaṭuannak kan ruat ṭheo. Minung cu feeling timi cu khansa chiat timi cu tuah leitlun ah stage show zoh pawl khi va zoh la music ṭha ṭha an tum i an laam tikah cun wow an laam an khir ciammam theo ko maw biakinn sung laam khir hmuahhmuah khi thlarau mi an si tinak si cuang lo Thlarau Thiang hnaṭuannak a si tinak si cuang lo maw Thlarau Thiang hnaṭuan tikah kan ngawi thei nain a thupi sawn cu biakinn sung lawng si lo nikana nai 24 zarhkan ni sarih sung Thlarau Thiang a khatmi nunnak cu love joy peace and freedom huam canak lungawinak hnamdainak duhdawtnak duhdawt thei lomi nei lo nunnak a si. Thlarau Thiang lamhruainak cu cun lungawinak lungawi lo caan nei lo Kei ka phu tawk cu thih a si. Jesuh Khrih ah Pathian fate i ret ruangah ka lungawi tiah Pathian a lungawinak a si. Cun hnangam daihnak ziangvek leitlun ah a um kho le Thlarau Thianghlim hruaimi cu hna ngam ziang ti le lei le van sersiammi hmuahhmuah nak a cak sawntu Thlarau Thianghlim ka sung um zo ruangah zianghman leitlun ah ṭih ding ka nei lo. Ziang ti nan sungah umtu Thlarau Thianghlim cu a lo dotu leitlun ah cak sawn si ti. Cumi sawn kha kan zoh sawn ding kan zoh sawn ding. Cun zalennak um a ti. Thlarau Thianghlim umnak ah cun zalennak um ti freedom. Keimah tlun ah a tum seh, nauhak seh, mi huatu duhtu lakah ka nunnak kha an in in control thei lo Thlarau Thianghlim lawng nih in uk mi si. Cunancun zalennak ka nei zo. Zohman in mi ruah dan hmuh dan in ka nun ah in control lo Pathian lawng kha lungawiter ka tum mi si. Pathian i a hmuh dan a pom dan Pathian i ruah dan Bible chung i sim ve kha ka nunnak ding lamzin hruaitu si. American culture in uk lo, Lai culture in nunphung in uk lo, midang in in uk lo Pathian lawng kha in uktu a si. Cumi cu kan zate a zalen mi nunnak kan nem si. Lungawinak hnangam dai ah zalennak le huam caan ah khan mi si. Cun cun kanmah minung lam ah cun nitin ten zianghman tuah theimi kan nei lo Pathian hrangah Pathian kan sung i thlarau thiang lam nun zo ruangah zianghman Paul in ziang ti tuah thei lomi zianghman ka nei lo ti. I ti cak tu Jesuh Khrih ruangah tuah thei lomi zianghman ka nei lo. Pathian in nitin ten tuanter i duhmi tuanvo i pekmi hi Jesuh Khrih ka sung i um ruangah tuan thei lomi zianghman ka I can do all things through Christ a si. Cunaah cun cak lo cu na theih kha Pathian na ring lo i nangmah cahnak ruangah na rin awk ruangah a si. Cau cu na ruahnak kha cun cun kan coh ringring hi thupi sawn kan taksa lam kan coh tikah amah kha na cah lonak ah ka thil ti thei huam caan kha a lang sawn si ti. Cun cun leitlun thlarau thiang na tuannak kha pawn lam i langnak thil mak sign leitlun khuasia pawl kha tuah theimi kha vek thlarau sia satan kha le tuah theimi kha vek dawi in tlan hlau si. Sunglam nunnak thlengnak Pathian tumtah hrang ah nung i Pathian i mizia kan nun ah lang ding sawn kha thlarau thiam langnak sawn si. Tong hrial lo ah thei lo tong ah kan gir sal salen buai hlau. Midang Pathian an biak dan buai hlau. Nangmah sawn kha dingfel te na nun ding thupi. Pathian duhdan i Pathian thlarau hruaimi na si ding thupi. Pathian thlarau hruaimi pawl lawng kha Pathian fate an si ti. Khrih thlarau nei lo tu pawl cu Khrih ta an si lo ti. Atthlak elonak va tel hlo. Doctrine in zohman a rundam thei lo. Tong thei lo tong in zohman rundam thei lo. Rundamnak a hlo thei ma hlo thei lo timi zohman rundamnak an ngah thei lo. Zum zum thei thei lo timi zohman rundam an ngah chuang lo ding. Jesuh Khrih lawng ah rundamnak um a si. Jesuh Khrih lawng kha neitu na si ding thupi. Na neimi Jesuh Khrih kha midang hna na pehtlaimi hmuah tong hrial lo kha va mi va pek tum la an nei an nei num kha le va soisel lo. Nan pek theimi cu na sung Jesuh Khrih kha nei ve ha seh mi hmuahhmuah cumi kha nang le kei kan ṭuanvo si. Leitlun pumpi ah cimi cu luatnak, lungawi, hnangam dainak le zalennak huam caan ah khanmi Jesuh Khrih neitu kan si ding kha kan pehtlaimi kan umnak innsa kan miphun lakah kan kohhran sungah kan hnen kan veng hnen ah kan zaten kan nung cio te ti kha tuizing ah ka sawm ding a si. God bless you. Jesuh Khrih nan pitu si te ding. Thlarau Thiang lam lam ruan ham seh. Bye bye.